Шупашкарта 120 ҫемье, ашшӗ-амӑшӗ тата ачисем ГТО нормисене пурнӑҫлассинче хӑйсене тӗрӗслерӗҫ. Спорт уявӗ «Спартак» комплексра иртрӗ. Сывлӑхне тӗрӗслеме килнисемшӗн ҫак кун чӑн-чӑн ҫемье уявӗ пулса тӑчӗ. Пурӗ тӑватҫӗре яхӑн ҫын пухӑнчӗ. Хӑнӑхтарусене пурнӑҫличчен малтан шӑм-шака ҫемҫетмелле. Кашни кун ирсерен зарядка тӑватпӑр, питӗ туслӑ. Каҫхине чупма тухатпӑр, ирхине вара растяжка тӑватпӑр. Это Володя, кӑтартатпӑр. Пухӑннисем пилӗк енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Тӑршшӗне сикессипе, туртӑнассипе тата ытти те. Хӑнӑхтарусене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлама кӑмӑл пурри ҫеҫ ҫителӗксӗр. ГТО нормисене ҫирӗплетме сахалтан та виҫӗ уйӑх хатӗрленмелле, теҫҫӗ специалистсем. Иракинсен ҫемйи ҫакна хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Халь малашне пӗрле тренировка тӑвать, ачасемпе пӗрле виҫҫӗн. Отжимани, приседани кашни кун. ГТО нормисене Раҫҫейре тӑватӑ ҫул каялла ҫӗнӗрен чӗртнӗ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑ пурри ҫынна тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Паян хӑнӑхтарусене улттӑри ачасем те пурнӑҫлаҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисем аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ку спорт уявӗ пирӗн Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленипе ача амӑшӗн кунне халалланӑ. Ҫемьере ӑнлану, ҫемьере сывлӑх пулсассӑн яланах ашшӗ-амӑшӗпе ачи тӗрлӗ спорт енӗпе Туслӑ пулсассӑн вӑл ҫирӗп ҫемье. Спорт уявӗнче хутшӑннисене пурне те Хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫемьесем тӗрӗслевӗн пӗрремӗш тапхӑрне ҫеҫ тухрӗҫ-ха. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр палла тивӗҫес тесен йӗлтӗрпе чупса тата ишсе лайӑх кӑтартусем тумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.